oro khumulungo khumpui ground sini tipramotha BJP te IPF tini udduge oro kaisa kotor mega mass gathering lugutum panda khaijaka khaijagui tongo oro sing duitan chimi chengnai tabuk je Lok Sabha West achuk thaini je lukurok sinti prasadopani lukurok joton oro dole dole phailei tongo ebong duitan bisingo phai sokoi bene jotono komporensin panda sing suru khairnai oro sing target nahamani okay প্রায় 50,000 টার্গেট 50,000 oro যত লুকুরক ও মাঠ হাই হাপাইনাই এবং oro sini bubagraw phaimanjak phainai sini West Lok Sabha achuk thani candidate sini bormograng sir biplab kumar dev phaimanjak phainai je 19 tarikho je West Lok Sabha achuk thai je vote nani bagini prochar teo jonosabha lugutum panda oro tini kotor ke khaijaknai YTF rone kothakei bomhai loajimong thaka bisuro borok khaina sa biang biang ni borok sing oro West achuk thayo je khobjangnai seat jemon Simna Mandai Mohanpur Bamutia yang Santir Bazar yang Killa yang Kakrabon yang Takarjola Gulagati Storilam Bisramgunjo eng joto jagani no lukuro phaimanjak phaine lukurong thani kaisa kothar bisingo kisa daud kalai tongmani ba singmung asai tongmani biplot etno sing bahaika vote nai kebo public side tong motai mani yagulo sing mari sinai asuk din yagulo andhra sabha vote ri khaimani CN ni protest khaibro bahne bo guli rijak tab sing bahaika thansareli gathering omahai sini je historic account showing money sign money dinbo joto shiwo ebong o je kok sanai roke obo pura CPM ni dalal rok chesta khai dong sino thanjano subainani bubagrani phanna subainani kintu bongni o protesta je o negative kok sanai rok bong jibno sopol nglak norok nai 19 tarik busuke bunaino busuk bewodana keplaino CPM Congress ni jamono job dong khan adi